Bantase hlala phansi ke hlala phansi. Yowethu we are under attack bantase. U12D is attacking us again. Again bantase, mamelani ke. U12D mos niyayazi bantase abantu abatsha ke apha eklasini. U12D la class mos istoti. U12D la class ngaphumi ekuthetheni. Hleli nje kunqandolo no12D. Yaqonda, and u12D mos akakho krele ncam. Yaqonda, not that udom but akudibani, yaqonda. So into eyenzekayo ke ngoku apha eklasini u12D siyabazi abantu baku12D into yokubana ngoSibiya, ngoMchunu, ngoKhani. Yaqonda la group yakwa12D hle nje yathethisa yeke. And then kubekho ke ngoku iclass yethu. Kubekho ke ngoku iclass yethu bantase abantu abangena ku-dean's list. Ayiyo ne-high school ke class yethu but si-university. Abantu ababapha abapraiswayo phaa phezulu. Yaqonda? So into ke ngoku bantase esikuyo into yokuba ndigqithe ufolelwa nguNkwalenkosi ngoku. Uthi into yokubana Mendi, we are under attack. Ndithi Nkwalenkosi kwenzeka ntoni? Because ndiyawubona umsebenzi wakho but unqabile, but umsebenzi wona ndiyawubona, which is what's important. But uthi kwenzeka ntoni? Uthi uNkwalenkosi bantase into yokubana izolo. Uthi izolo oku yena uve ngamahemhem cabanga abantu bakhe ke ngoku into yokubana mhlekazi uyazi ke sana into yokubana u12D uzinikeze i-deadline ye-48 hours into yokubana wena in 48 hours you must be behind the bars. You must be behind bars in 48 hours and ke ngoku baza kufaka la makhwenkwe as soon as possible. Yaqonda wena noKhumalo. Yaqonda hayi nyani uthi uNkwalenkosi wafonela umzilikazi kaMashobane into yokubana Mashobane ndiva into kanje nakanje nakanje nakanje. Athi Mashobane hayi wethu ayikho loo nto, nawe uyayibhiliva loo nto ngesesiyazi mos. Athi omnye bathi kutsho uMashobane ke ngoku utsho apha kuNkwalenkosi into yokubana aba bantu baxelelayo bathi untoni unobangela wobacaba silungiselelo lamakhwenkwe. Yaqonda kuthiwa into yokubana no kaloku kuthiwa wena Mashobane noNkwalenkosi nina nipreparishela ne-J50 eninazo zabantu base-IDEC. Bathi uNkwalenkosi J50 IDEC asinazi J50 mos thina for abantu base-IDEC. In fact akho kwa investigation esiyenzayo currently e-involve abantu base-IDEC. So bayithatha phi le nto abantu? Kuthiwa namhlanje bantase baye bayithetha mos loo nto uNkwalenkosi noMashobane badecide bathi hayi wethu ayikho loo nto. Kuthiwa namhlanje uKhumalo wafumana i-phone call. Amtsala nge-WhatsApp call kwathiwa mhlekazi uzofuneka uzipresente e-police station ethilethile as soon as possible because kukho umcimbi esinawo apha for wena. Umcimbi obhalwe bu-J50 busarha kwezokona but kuzafuneka uzapha e-police station sakuxelela xa ufikile. Hayi nyani uKhumalo athi hayi no problem. Yaqonda afonele uNkwalenkosi uthi ngoba Nkwalenkosi ithe kanti laa nto ubuyivile izolo yinyani because naku ndigqibe ufumana i-call into yokubana kuzafuneka ndizipresente phaa e-police station njengangoku because kukho la makhwenkwe enjwenjwe bawenjenje bandilindile. Hayi nyani athi uNkwalenkosi hayi ithi ndiza kujoyina apho because neyami ibithethiwe kaloku into yokubana nam awam la makhwenkwe apreparishiwe already so ndiza kujoyina sikhe sizoyisabela le nto sobabini so that si-understand into yokubana if usifakwa la makhwenkwe siwafakelwa ntoni. And ke ngoku i-48 hours mos ka-12D andithi kuthiwa u-12D uzibekela i-48 hours iyaphela mos ngomso. Yaqonda so inoba ke ngoku ezi arrest zabo bafuna uzenza namhlanje kutsho uNkwalenkosi ke ngoku so mandibenzele umsebenzi lula ndihambe nam ndiye kule police station yakuyo basesebesibamba sobabini so that bazoyimitha la deadline yangomso. Yava hayi nyani uthi uNkwalenkosi wangena emotweni wabasendleleni tyukudu ula police station. Uthe wofika kula police station uKhumalo waphinda wafumana enye i-call into yokubana Khumalo besidlala kudlalwa nawo ungabisayi kula police station shi besidlala fondini. Thi Khumalo nidlala njani nidlala njani fondini nithi mandiye police station phinde nithi mandingaye police station wathi hayi besidlala. So uthi ke ngoku uNkwalenkosi nomzilikazi kaMashobane into yokubana nangoku abakayazi eyona bebeza ibanjelwa but it's cancelled. La makhwenkwe aphinde athathwa abuyela apha bawafaka apha amapolisa ne efik bawafaka apha esinqeni phinde abuyele esinqeni ke ezi boys bezizawufakwa uKhumalo nomkhwanazi bantase u-12D akakaqhuqheki nangoku usenza izinto ezingacacanga.
Niyaqonda uba into nokubana bantase umsebenzi wethu eMadlanga Commission usemninzi because u-12D still u-12D akeva u-12D. And ke ngoku I feel like the only way ezawukwenza into nokubana siyiwine le fight against 12D kukatse eza leaders baphezulu. Andithi ngoku simane sibamba aba bancinci, masibambe izikhulu ezi. Rosmampur soon. But ndizawufonela uTata Madlanga bantazenzani bandizamxelela into nokubana we need to change the strategy, because ngoku yonke lento le isaqhubekeka because izikhulu zika-12D zisepha zisasebenza. Because okhani basethesa apha ngaphandle, oSibiya basethesa apha ngaphandle, Mchunu basanikeza i-directive zento nokubana effective immediately. Ndinixelela so sikuloo nto bantase into nokubana uMkhwanazi nolomntana noKhumalo bangabanjwa nanini na. Sihleli thina siphazanyiswa yibafana bafana isizapha entloko babuya nini. Ibafana mayibuye guys, isize entloko siluza ne-concentration because ngoku naku kuzawubanjwa abantu naku amazayizayi. Bafana boys ayikabi bantase but